Ҫанталӑкӑн япӑх пулӑмӗ ҫук теҫҫӗ, анчах та унӑн хаярлӑхӗ хӑш чухне тавралӑха тата этем сывлӑхне сиен кӳме пултарать. Ҫакӑ иртнӗ кану кунӗсенче уйрӑмах лайӑх палӑрчӗ. Асар-писер ҫанталӑк 8 муниципаллӑ округа шар кӑтартнӑ. Вӑл ҫурт тӑррисене илсе кайнӑ, йывӑҫсене хуҫнӑ, ултӑ уйӑхри ачан пурнӑҫне татнӑ. Синкер лару-тӑру ыйтӑвне тата ҫил-тӑвӑл кӳнӗ сӑтӑра пӗтерессипе мӗнлерех ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тимлӗхре тытать. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Амаксар утравӗ ҫинче каннӑ ушкӑн та утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче шар курасси ҫинчен шухӑшлама та пултарайман. 20 сехет те 30 минут тӗлнелле кимӗ ҫаврӑнса ӳкнӗ. Ултӑ уйӑхри ачан пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Чӑваш Республикин граждан оборони тата синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗн ҫумӗ Александр Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, Ҫӑлавҫӑсем инкекре ҫухалнӑ икӗ ҫынна малаллах шыраҫҫӗ. Асар-писер ҫанталӑкӑн витӗмӗ Каҫал тӑрӑхӗнче уйрӑмах лайӑх туйӑннӑ. Аслӑ Ҫӗрпӳел ялӗнче утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнчех ҫил-тӑвӑл хӑш-пӗр кил-ҫуртсене шар кӑтартнӑ. Гагарин урамӗнче 27-мӗш ҫуртӑн крышине йӑлтах ывӑтнӑ, ҫӑлса ывӑтнӑ. Пӗр чӳречисем айӗнчи таранах кирпӗчсене ҫӗмӗрме пултарчӗ ӗнтӗ ку. Унтан ӗнтӗ айларах урамра урӑх тепӗр ҫынсен крышине пӑртак листисене сӗвсе пӑрахнӑ. Ҫут ҫанталӑк синкерне пула Каҫал тӑрӑхӗнчи 18 ялта ҫутӑ сӳнтернӗ пулнӑ. Хӑйне патша евӗр туйнӑ ҫил-тӑвӑл социаллӑ объектсене те тӗкӗнмесӗр хӑварман. 4 социаллӑ объектӑн крышисӗ повреждени панӑ. Паянхи кун ҫав социаллӑ объектсемпе сметӑсем тӑваҫҫӗ, ущербсӗ шутлаҫҫӗ. Шкулсем тӑрӑх ӗнтӗ каласшӑн август варрисене ҫав ӗҫсе пӗтеретпӗр пулин, пӗрремӗш сентябрьте ачасем шкула каяҫҫӗ. Хамӑр округ ҫыннисӗ ҫак уракансем иртнӗ хыҫҫӑн тепӗр хут каласшӑн, хӑвӑр хуҫалӑхсӑ страховать тумалла. Иртнӗ кану кунӗсенче республикӑри 7547 ҫурт кантӑкӗнчен ҫутӑ курӑнман. Пысӑк шар курнисен шутӗнче Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округӗнче пурӑнакансем. Пӑтӑрмахсене кӗске вӑхӑтра пӗтерме электриксене кӳршӗ тӑрӑхри ӗҫтешӗсем пулӑшаҫҫӗ. Проводсем нумай татӑлчӗҫ пирӗн. Вот ҫавӑн пирки нумай ял халӑх ҫветсӗр юлчӗ. Ҫак ялтан те лартнӑ йывӑҫсем никам та пӑхса тӑман пирки рот ҫине лексе ротсем татаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки халь пирӗн ҫак йывӑҫсене татмалла пулчӗ. Ӗнер килсе пулчӗҫ ядердан, красночитательскисем. Вот ҫавӑн пек майласа пыратпӑр. Паян кун пӗтнӗ тӗлне тӑрӑшатпӑр, конечно, пурне те ҫытпа тивӗҫтерме. Ҫанталӑкӑн хӑйӗн саккунӗ. Ҫил-тӑвӑл Чӑваш Ене татах та таврӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та синкерлӗ лару-тӑру министерствин сӗнӗвӗсене кашнийӗнех асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.